Yen acï bɛ kuany cök protocol, guest of honor. Chief guest, patron, ku jɔl a special guest. Kɔc dït ke paan Bor, adhïŋ ke paan Bor, kɔc cï jäl ku kɔc tɔ̈. Ca nhiaar din cï tääu tɛ̈ɛ̈n. Ɣɛn ka ya nyaŋ jök, ku kɔn nɔŋ dit në apiäk jök. Ɣɛn ka na cin looi ëlä. Akɔk awälä. Ka juëc cï ke lueel an cï bï bɛ lɔ thïn. Maria, rin cuk leec can ca defeat ca gam. Na de ke yen, thuc ë gam në ye kööl ku abɛ a thuënydiɛ̈ në awil në ca ke lueel thïn alɔ yïn bï kɔ̈ɔ̈c an oppose this time. Yïn cï nyiɛc jam. Thuc thii bä ka yen kɔc ke röt piɔ̈ɔ̈c. So next time abï a këdu. Ŋɔ̈ŋ bɛ̈r ŋɔ̈ŋ ë tök aba lɛ̈k yïn. Mathɔn ë nɛ̈r yïn cï nyiɛc jam nhial. Paan Cuɛi Këër, ka paan Kolnyaŋ, ë cï bäny piɛc bï yön ye köölë. Adany naŋ bäny ku adany naŋ löŋ wën thɛɛr. Ë thaŋ thiɔ̈k aciëk la kalkal, ke cïn paan ë Kolnyaŋ cïn cïn löŋ. Ku abï Nhialic dhuɔ̈k tëde. Bäny juëc tɔ̈ paan Bor tënë ëbɛ̈n, 80% aa mïth ke nyïïr Kolnyaŋ. Ku la luɔi ke proof, kaar ka bäk yök. Loi bänydu, loi based on leadership, on legacy. Ku ca kɔn le Majib Kulot. Luɛl base your leadership on love for your people. Ku jël akë bï döŋ ciëën. Dun bänydu luɔi bï aa riit, ku na cɔl raan riit ke yïn ka wël raan Kolnyaŋ bï jäl aa riit cï dictionary bï ya. Luɔi bänydu në kën ë ca lueel paan Bor tueŋ. Ku dun lui base në siasin ku wëu bï ke ya yiën maktamdu. Lum keek aa wëu ke Bor, lum keek aa wëu ke Junub. Ku dun kë bï paan Bor bɛ riɔ̈ɔ̈k, dun loi. Kë man yen ka lɔ ke miɔc aye ka ya tïŋ kë ca lueel acï nhiaar. So interest de paan Bor ka legacy man cïn ë lueel nhiaar, ku lueel ake gɔ̈t RRC lɔɔr ë kɛn project yic. Ku na nɔŋ ɣɔn kuan yen wɔ ke nyop col thïn, ke yïn bï connect kɛn program ke youth. Të diɛn tääŋ thïn, bï project bï ke gɔ̈t, bï ground cït kënë bï ya këduɔ̈n tïc cï bï bɛ bï ya looi Medan Huria. En ke këdu kënë. So luɔi leadership du base në ŋö? Në legacy kë bï döŋ ciëën, ku jël a nhiɛɛr nhiɛɛr yïn kɔc kuɔn dun looi në kë cï Amuɔ̈r Pai lueel, tɛ̈n ɛn ë siasi. Ë wɛ̈tdï, ë wɛ̈tdu kënë. Ɛn cï siasi na cak ŋäŋ arëët ba bɛ jam kënë keek. So piath cuk bɛ yök wël raan tɔ̈ ku raan liu thok abï jäl a lueel. We siasin, MPs kuɔ, gɔl state agut cï national. Loi tɔ̈ we nïïm kä, ake yïn ke wek ë baai, ben wek ke lɔ kɛɛnyic, ben wek ke lɔ bulic, lakin acä ke kuëë amu. Acä ke kuëë amu, ake lɔ dɔm bei wecin, ku yuu ke we nïïm. Yeŋa nɔŋ hak bï leny lɔ dɔm bei ka Bor ka ke yïn ë yïn? Ye individual lou, lë bï ke dɔm bei ku ben ke yïn yuu nɔm. O na ca lon duɔ̈n la kuc aca la ba yak lë cɔl ë dɔm bei ku yuu raan nɔm, ke paan Bor adhiac ke tɔ̈, cakë bï lööm Bor. Kë luɛɛl kë, we siasin. Na nɔŋ akundun ë Jubai, ku yïth kɔɔr pol ba ya pol kën yen ku ka në cɔk, ke ye ŋö looi? Ke ke ku mïr ë lat kën. Na bï yïn mɛi pol kën yen, ke ka ŋuɛt të cuk aca mïn. O wak alɛn cï nyin ba pɛl, wɔ ya kut ke jɔ wɔ bï kɔc aa kai cök. Wɔ cï ber gam ë lueth, ku na kum raan athok wiu ka cam ke ku dhiac kan loi kan yiic, can yiic ke bï tum. Kë luuiku, ŋɛk bï rɔt aa nyiic, kë luui wɔɔk wɔ ye builders, wɔ ye duyiik acïn thöny bɛ̈ɛ̈r kɔɔr yïn ca bï tïŋ akuma yic. Man kɔc aa go jam ku lueel, "Amuɔ̈r abï bɛ̈n," an cï ber bɛ̈n, cïn thöny bɛ̈ɛ̈r kɔɔr akuma yic. Wɔɔk wɔ ye builders, ku duyiik acie ɣön cï yï bɛ̈n, yen nin thïn. Ku ke buk jäl a looi, ku jäl a mai, ku luel ku ŋɛk thɛɛr tïït. Cän ɛn man cï bɛ̈n ë level cïn a nyic, akëdiɛ̈ lëu bï tom bɛ̈n ë thaŋden dɛ. But kɔc kɔ̈k abï jäl bɛ ya tïït. Yen ke kë jiël wɔ lui thïn. Interest da, ee bï riɛɛr de paan Bor bï thun ë Bor cin, yen ka kɔɔrku. Ba ye luel ake puɔ̈l, yöŋ yen baai puɔ̈l. Asiasin ka cï kɔc aa kuany, wäthɛɛr aake 30 ke ka ke kɔc kuany abäny aye dhiëëc baai tɔŋ keek. Yak luel cït bï man Madina Adek wec ë London acä löm. Yen ka cïn kɔc de, cakë riɛɛr paan Bor ku nuɔmden cakë dhuk ke cin ke 30 bï bäny ala kɔɔr tɔŋ keek, bï ŋɛk lɔ county dedi, ku päl bäny ë lobby. Na gɛm ke musulia den cï löm ke cin, ke ka bï dhuk baai, abaai Adek abï ɣaau. Wëëtdiɛn, yen ee wëër akër, wëëtdiɛn, yen ee akër dɔŋ, MPs kuɔ, politician. Anɔŋ ajin luel aye jam ë töŋ. Ajin adhil tuɔɔŋ ka kuem, ë ka de, ë ka de, go nyou thok, go dhal. Na yï kuɔm ë töŋ ku yïn cï nyou thok, ku yïn cï gɛm, ke ku lɛn ë kamaan ben ë yïn ka bï näk kamaan, because acïn raan bï waar kɔ̈u. Kë luɛɛl ë kë wek paan Bor. Cïn raan tɔ̈ bï kɔc cï kɔ̈k. Kë luɛɛl ë kë, wek diäär, ku wek youth, ku ca bä paan Bor diäär ku nyïïr kɔc kedhie, yuku luui në kë bï döŋ ciëën, na lɔ thou miäk, ke yïn wɔ bï duɔɔt ku luelku ŋɛ̈tda wäär ë kɔc cuɔ̈r yöök ë baai ŋaany, cï yï bï ya bɔŋ thar raŋic. Ku luel ake cï këpiɛth looi, ku ye luui kapiɛth, ku kɔc aa yiic keŋ ë tïth, aye luel ake cï deer paan piny, aye deer paan nhial. Na derku yïn, yïn cï lɔ paan nhial, na derkï ɣɛn, ɛn cï lɔ paan nhial. So yuku luui në kë bï wɔ, kë ben kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt ë kööl ë thon diäk, ke bɛ̈n bï ya duɔɔt ë tɔŋ paanda, ca bï ya nɔm lääu kɔc, ku luel aa yöu, yen ë guɔ thou, ɛn jam ë nyin ë diääric. Wëëtdiɛn akër, ɛn na jam arëët, ɛn jam ë nyin ë kɔc juëcic, ku anyic röt ke kɔn ke jam ë nyinden yic. Ku kënë ke wɛ̈ɛ̈r akër. Ë caal wën abï Kuɔl keth Kuɛrɛŋ, Kuɔl Manyaŋ Juuk, ë caal abï bɛ̈n. Cä nɔŋ wɛ̈ɛ̈r ba bï lɛ̈k en, ku yen ee piŋ live abï piŋ. Kë kaar ba lɛ̈k yïn, kïn Kuɔl keth Kuɛrɛŋ. Ba ye jam awou arëët, ku luel Akuɔl ë baai cï päl wei, kaar ba lueel ë kɔc ke nïïm. Yöŋ yïn baai päl wei, yïn Kuɔl, yïn wɔ cɔl yɔŋ kek yïn paan Bor cɔl yɔŋ, ke yïn daai ku yïn pïïr. Wek diäk ku Kuɔl Manyaŋ, duɔ̈k yï piɔ̈u baai, ku cɔl baai, cɔl cuk rɔt piny, anɔŋ tëdu tëdu ada. Nhialic kenë week paan Bor, ku aya ŋɔ̈ɔ̈th ke nɔm paan Bor, ku riɛɛr paan Bor abï dhuk kɔc cin, acie individual ke bï ya teek. Thank you.